Bengifisa abantu abami nina nikhule nihloniphe, nibazi abanye abantu bekhuluma ngomlomo-ke, nize niqaphele, ningagxeki abanye abantu. Bengifisa abantu abami nina nikhule nihloniphe, nibazi abanye abantu benikhuluma ngomlomo-ke, nize niqaphele, ningagxeki abanye abantu. Inhlonipho mina phela ingabe insomi, kepha yibuchomi. Bantu abami ngiyazi, I know that you know me, angizwani nestory. Njengoba nikhula ngithi phela mina manje ngifunza nini, mase ngifica nina ngifuna nifunze mina ngenhlonipho nezenzo-ke, ngifuna nifunze mina, yeah. Ningakhohlwa abazali, nibafake kini enhliziyweni, ubukhona benibubona, ingakho benilethile emhlabeni. Sibonga uthando, ningakhohlwa ezethiyalo, nenze njalo. Sibonga uthando, ningakhohlwa ezethiyalo, nenze njalo. Yazi ngithanda ukubonga Asenatha Madanisa okuthola nina abantu abami, impela kuyancomeka. Kuba khona kwenu kimi kwabe ilanga elihle, nikhule nakho imizi emihle, nizakhele. Bengifisa abantu abami nina nikhule nihloniphe, nibazi abanye abantu benikhuluma ngomlomo-ke, nize niqaphele, ningagxeki abanye abantu. Bengifisa abantu abami nina nikhule nihloniphe, nibazi abanye abantu benikhuluma ngemlomo-ke, nize niqaphele, ningagxeki abanye abantu.